akaziwe kuti left DPP afford yabwera kuzakhaziki musavutike mwatenga kale left imene tabwera nayo iyi sitachoka nayo ku planta yathu ndi ana anu amuno ndi mavoti anu amene waona tinauza kuti siti kutenga ku planta yayayi tifuna tikaonese olemekezeka achaponda kuti ana acha alefa acha mavoti awo sataonjezera abwera ndi amene alefa lefu DPP woye afford woye lefu zikomo kwambiri DPP woye Secretary General wamphamvu kwambiri amene tigwira ntchito kupita pasogolo constituency ino Dr. Chaponda mwachita malire ndi mwana wanu Chimwemwe Chipungu ndifuna angopereka moni angokupasani moni 1 minute apereke moni 1 minute kuti no awapase anthu moni pamalopa Chala mwamba DPP woye apita woye ulemu upite kwa mai ansa amene ali running mate athu Dr. George Chaponda linonse oyenera kulandira ulemu mulandire ulemu wanu ana atati nonse muli apa mulandire ulemu ine zina langa ndine Chimwemwe Chipungu koma mukapita ku parliament mukakafunsa kuti Chimwemwe Chipungu simukandipeza eya mukakafunsa kuti tikufuna zaulere mukatani anthu awa amanishula kuti ine zaulere la chizungu akuti ndine zax kenako ndangomva Professor Peter Mutharika ali maphunzironso aulerenso school fees yatani cha yata development fund yatani ma ID onse atani atiso kani ndrama zama izo zatani so zonse zachani azaulere awadi azaulere ine ndikimpala machini matampa mwana wana chansa anyamata akumajoni anyamata ongamba dramu ni manja apita woye chikuni cha usi mwana wana chansa ali pano mwaulemu chifukwa cha nthawi tikufuna kuti a vice president athu ayendeso nthawi yabwino mundilowe ine lero sindikhala ndiso kamba iya ntchito yanga yayikulu ikhale yoti ndi azuse Dr. George Tapatula Chaponda aini waka constituency ino kuti ayankhule koma asana ayankhule ndimafuna nnene kuti alipo ena akulubwalubwa mmudzimu amenewo mwauzi abagone akaye kunja siku nache iyayi Dr. George Chaponda ndi munthu amene akupanga ndale osakhala pofuna kuzilemeresa iyayi apanga zinthu zambiri pa dziko pano lilipo siku lile ndinapita nawo ku Tanzania ku meeting ndinadabwa kwambiri chifukwa anthu amene amakumana nawo ndi kukambirana za dziko lino la Malawi komanso zokhudza constituency ino kwambiri alibe choluza china chilichonse koma nkhani yawo amaganizira anthu akuyayi tilimbane ndi Achaponda ayi ndithu mujana ndolosa supula akuti chali baja ujeneti kalongonda osasupula amwa tiya basa nchape amwa amenewo koma constituency ino mwini wake ndi Dr. George Chaponda bwana ndikupempheni bambo wanga kuti muyankhule ulemu wanu DPP woye Jane Ansah Dr. Jane Ansah machine George Chaponda machine
Anthu onse ali apa machine. Machine. Moni onse. Muli bwanji. Ine ndili bwino ndikudziwa kuti simuli bwino. Chifukwa muli ndi njala. Olemekezeka Justice Dr. Jane Ansah SC. Amene muzakhala Vice President pa 16 September 2025. Ulemu sopite kwa Vice President South Honorable Joseph Mwanambeka. Sina kuiwala ni Joseph Mwanambeka. Amene ali shadow komanso mu chipani chathu pano ku parliament uko anali shadow finance minister. Ule muso pite kwa organizing secretary Samir Suleiman. Ule mupite kwa regional governor atu. Ule muso kwa ma director atu osa amene ali hapa. Osa iwalanso a director Anyamata ochuka kwambiri ziko lonse tikwaziwa Norman Chisale ule mwana. Komanso ule mutimu yonse yakumulanje kuno Santiago Piri Antenda ndi wonse. Koma osa iwalanso kotapo Chipungu mwewo teka kwambiri ule mwana. Koma saiwale enso banja langa lili pamene pano akazi wanga komanso onse nyama ali kubereko. Osa iwala banja lako muntu choyamba ine ndifuna kuti ndithokoze kwambiri kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti iwo chinakomera kuti asankhe Justice Dr. Jane Ansah. Chimene simukuziwa inu ndikuti a running mate athu awanso ali ndi bishop. Si bishop onyenga yaya. Ko a bishop ali ndi church chawo. Alinso ndi ma followers awo konkuno. Komanso monga ndigwirizane zichazane nedwa kale ndi organizing secretary kuti iwowa ndi munthu anali chairperson wa electoral commission. Si choncho mukuziwa anagwira ntchito yabwino. Koma inenso ndili Minister of Justice nthawi ya Dr. Professor Bingwa Mutharika mzimu wawo usemutu anali attorney general wanga. Lero zinthu zasintha ndiye kuti tizilemekezana mwamvera. Choncho ine ndikungonena kuti ndigwirizane ndi onse anena kuti ngati alipo munthu amene azagwira ntchito bwino ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndiyetu Justice Dr. Jane Ansah. Alipo munthu wina ndinamvera pa audio akunena kuti iwa sakwanira. Kwa munthu anali kunenayo ku constituency yake ati ndi presidential candidate. Ku constituency kwache kwa analuza koma afuna u president. Ndizoona. Number 2. Lero ine ntchito yanga sindifuna kunena zambiri. Chifukwa mudziwa ntchito za manja yanga azichita chani? Nanga ninenenso ngati sizonse mukudziwa ndakhala ndiye chifukwa chache taka 20 zonsezi takhala limodzi apa ndikafuna kuchita retire koma ndizamve kuti abwana athu aja kuima kuti aphule Malawi ino mu ng'anjo yopya ine ndikanasiya okha. DPP oye tieni tivomere Malawi waonongeka. Tieni tinene zoona anthu aku Malawi ndinu wokondwa ngati mufuna kuthawa dziko lino koma ngati mufuna kuthawa dziko lino mukapeza passport kuti kulibe passport sichoncho. Amene angathe kuthandiza zonse zindiye ndi ndani? Professor Arthur Peter Mutharika. Palibe.
tizinena zoona. Mziko lino ndi president koma tilibe usogoleri. Si choncho. Pama mafuta lero mzapa palibe chakudya, muzapeza lero zinthu zakwera. Si choncho. Lero ina ndikutokoza Justice Dr. Jane Ansah kuti azane na fundo za manifesto yathu. Si choncho. Koma ine sopano ndayang'anamo ndapima mu manifesto mu ndifuna ndingochulapo zinthu zimene zandisangalatsanso kwambiri kwa ife anthu akuno. Mwamvera? 1. Mwakhala mukuvutika nkhani ya kulipira education fee. Si choncho. Kulipira kuvutika mukapita kujanga kale nena kuti zaulere koma akuzani kuti mulephere za chitukuko kulipira zijatu ife amala atipipiti kuti zata. Koma so tikunena kuti ku secondary school mwakhala mukulipira ndalama koma tikunena kuti zijaso zata. Ndikuti zatani? Zata. Sopano so ndikunena kuti kuziko kwathu kuno pali nkhani ya misewu yochokera paja mpaka na kumsika wa Njala, pachonde kufika kumsika wa Njala, pachonde kufika kumkando imene boma limene lilalepera kuikatara. Ine ndikunena kuti ine ndizachita sopano chifukwa ndinali kuyesesa kuti achita koma alepera. DPP woye. Komanso ndikunena kuti abale anthu athu akuziko lino akulepera kupita kunja kwa ziko ntchito. Munauzidwa kuti muzakhala ndi ntchito, muzapasidwa ntchito 1 million. Si choncho. Mwazilandira. Komanso chisankho chilipo mukapita ku polisi amakupasa niponi amakulembani ntchito. Mukapita ku ame amakupasa niko ntchito. Pali kusankhana. Ndiye ndikunena kuti ine ndili wokondwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika manifesto yathu akuti zimenezo sizikhalapo. DPP woye. Komanso zikundikondolesa kuno kuti nkhani ija ya njala sizakhalaponso yani. Sitinali ndi maprogramu aja oti mnali kugwira ntchito ndikulandira ndalama. Si choncho. Zimene zijazibwereranso. DPP woye. Komanso mumu